Jotono no sari kaham dolog no जों tini parawana phalajak photo shoot khailai hanai kendor naitung ani bolog no ei koyango cameraman camera tujak obongke ani bani basajak mama nor naitung di ke yango photo shoot khainai Hai, sari kaham jotono. Kisa जों shooting khlaina bagi nokolajak nongi. जों te kisa salthamani pore hengkene जों sa bagan thangai shooting khailai mo haino. Kay noro soyo naitung ni tini na bolog no sungno hambai hani hai sung tabuk no gana wono phalajak oro sa bagan pro honai ko gasungam suno tini photo shoot khailai hani hailajak kendoro no phone na yang silensim pathak jora naitung di noro ani bolog no sungno hambai Bukha fatina chena yo no bui bai no kheno bukhari she no bui bai no kheno Bukha fatina chena yo no bui bai no kheno bukhari she no bui bai no kheno bahai bujiyan gani ham changmano bahai bujiyan gani chazangmano Bukha fatina sena yo no bui bai no kheno Shuna rang liya bujina rang liya kepala ni ham liya ki file man khiya ki file phai khamun jora shelugi rang liya bahai bujiya